uudistest. Mõni aeg tagasi rääkis mu kolleeg uudisest, et Viljamas on õppima Uhne põhikooli. Meenutame. Kuni selle kevadeni oli siin Uhne põhikooli teises klassis 7 last. Siis tuli aga uus poiss Viljam, kes on kõigile tuntud oma suurte tegude poolest. Kuidas Viljamil Uhnes läheb? Raud kindladele ja tõestele pealtnägija sõnadele tuginedes meil rääkida teile sellise loo. Kohe esimesest päevast peale oli Viljamil 7 suurepärast sõpra. Ühel päeval, kui Viljam õue läks, nägi ta kahte poissi mängimas. Need olid Alan ja Martin. Viljam oli alles uus tulnud, ega tundnud kedagi. Tal ei olnud kellegi ka mängida. Kalle kod olid ära tüüdanud. Viljam läks kohe Alani ja Martini juurde ja küsis, kas ma võin ka mängima tulla. Alan ütles selle peale, loomulikult võid. Natuke aega hiljem tulid ka teised klassikaaslased, Gita, Sten, Laura, Krislin ja Ricardo. Ning nad mängisid terve päev, koju mind jäägas siis, kui saabus õhtu. Kas pole toredad uudised? Aitäh, need olid Uhna uudised ja mina olen Gita. Kohtume homme taas. Nägemiseni!